torta od pasulja. Sastojci za tortu od pasulja: 500 g krupnog belog pasulja, 6 jaja, 6 kašika šećera, 1 kesica vanilin, šećera, 1 kašika mlevenog keksa, 3/4 l slatke pavlake. Torta od pasulja se priprema na sljedeći način: skuvati u 2-3 vode 500 g pasulja, odcediti ga, pa propasirati. Umutiti 6 žumanaca sa 6 kašika šećera, dodati 1 kesicu vanilin šećera i na kraju umućen sneg od 6 belanaca. Umešati 1 kašiku mlevenog keksa i propasiran pasulj. Izmešati pa sipati sve u namazan pleh posut brašnom i peći. Pečenu tortu preseći preko sredine, pa nadenuti umućenom slatkom pavlakom. Tortu iz polja premazati umućenom slatkom pavlakom. Za najnovije recepte kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan. Najnoviji recepti, zato nas zapratite.